rydyn ni'n mynd i rannu ffordd syml, gam wrth gam, i roi cyfathrebu wrth gael yn gwella a newid. Does dim angen profiad cyfathrebu arnoch chi, a gallwch ddefnyddio'r camau mewn unrhyw wasanaeth neu sector, mil o fywydau. Gwasanaeth gwella GYG Cymru, sydd wedi datblwgau'r camau hyn, a bydden nhw dangos i chi sut mae creu cynllun cyfathrebu strategol sy'n sicrhau canlyniadau. Does dim ots, ydych chi'n gweithio ar y maes iechyd, y gwasanaethiau cymdeithasiol, y maes tai, neu mewn gwasanaeth arall. Gallwch ddefnyddio'r camau hyn i wneud yn siŵr bod y bobl iawn yn clywed am eich gweith gwella. Bydd gormod o bobl yn bwrw wal pan fydden nhw'n ceisio rannu syniadau newydd. Dydyn nhw'n ddim yn gwybod sut mae cyrraedd pobl i tu allan i'w tîm, na sut mae annog pobl i newid pethau neu roi cynnig ar rhywbeth newydd. Gallwch ddefnyddio'r Chwe Cham yn union fel rester wirior i gyfathrebu'n wych, dro ar ôl tro. Mae'r Chwe Cham yn helpu chi gynllunio dyllau cyfathrebu i cael cefnogaeth, i gymell, i addysgu, i ysbrydoli, ac i annog pawb sy'n ymwneud â gwella a newid. Bydd y camau'n gweithio'r orau pan fyddwch yn gweithio gyda ddim. Cam 1. Y nod. Mae gosod nod clir yn golygu bod pawb cydweithio'r tuag at yr un diben. Bydd angen i chi benderfynu beth yn union rydych chi'n aneili ato. Gwnewch yn siŵr bod eich nod yn un campus. Cyrraeddewi, amserol, mesuradwy, penodol, uchelgeisiol a synhwyrol, a gosodwch y nod hwnnw wrth gynllunio'ch prosiect. Os bydd eich nodau'n niwlog, neu oes na fydd gennych nodau o gwbl, pryn fydd eich siawns o lwyddo. Mae nodau gwych yn hawdd ei dweud, a'i cofio'r i rannu. Mae nhw'n gadarnhaol ac yn gyffail yn y gychymyg, fel rhoi dyn ar y lleiad. Cam 2. Y gynulleidfa. Bydd gwahanol grwpiau o bobl yn cyfrannu adladain i'ch gweith. Meddyliwch am bwy fydd yn arwain y newid, cefnogaeth pwy sydd ei hangen arnoch chi, ac yn bwysicach na dim, pwy fydd yn sicrhau'r canlyniadau. Dyma'ch cynulleidfa roedd chi. Mae'n demtasiwn ceisio cyrraedd pawb, ond dydy pawb ddim yn gynulleidfa. Mae cynulleidfa oedd yn benodol, ac yn hawdd ei cyrraedd. Gwnewch chi grŵp sy'n hanfodol i lwyddiant i'ch prosiect, yn flaenoraeth o rain i'ch cynulleidfa. Cam 3. Y negeseuon. Mae penderfynu beth rydych chi'n eisiau i ddweud, a sut i'w ddweud, yn gallu gwneud gwahaniaeth rhwng sicrhau bod bobl yn derbyn eich syniadau, a'i bod nhw'n eu hanwybyddu. Negeseuon sy'n gyrru cyfathrebu strategol, bydd negeseuon da, yn ysbrydoli, yn cymell ac yn rhoi gwybodaeth i bobl. Bydd nither fach o negeseuon clir yn gweithio'n goletach na llwyth o rai amwys, yn siarad yn caloniau, yn ogystal ac yn meddyliau. Arbrofwch ar eich cynulleidfaroedd gyda'ch negeseuon, a phan fyddwch yn hapus eu bod nhw'n iawn. Defnyddiwch nhw'n gyson, dro ar ôl tro. Cam 4. Sianelau. Mae gwybod pwy rydych chi am ei gyrraedd yn golygu y gallwch ddewis y ffordd o rai o wneud hynny. Mae bobl yn hoffi cael gwybodaeth mewn gwahanol ffyrdd drwy wahanol sianelau. Cynullir ystyr hwll sianelau. Y gallwch chi feddwl amdanyn nhw. Stopiwch. Sut mae'r gynulleidfa sy'n flaenoraeth chi'n hoffi cael gwybodaeth? Efallai eich bod yn meddwl mae'r cyfryngau cymdeithasiol yw'r ateb, ond mae'n bosib iawn y byddai cylchlythyrau y fysteryn fwy effeithiol. Cofiwch ystyried pobl, cyfarfod ac e-bost hefyd. Os yw adnoddau'n bryn, cyferiwch i'ch egni i 1 neu 2 o sianelau'n unig mewn cael yr effaith fwyaf posib. Cam 5. Edrychwch y stori. Mae straeon yn bwerus. Mae nhw'n bachau sylw pobl yn cyflwyno gwybodaeth a bydd pobl yn eu cofio. Gwrandewch am straeon yn y gwaith a drwch sefydliad a gyfaelwch ynddyn nhw. Mae straeon am lwyddiant yn wych, ond mae straeon am phefiant yn trydeddus. Canlyniadau yn ysgwyl a manteision yn sgil y gwaith yn wych hefyd. Mae adrodd y rannu straeon yn cynnwys y pobl yn y gwaith ac yn sicrhau fod yn symud yn y flaen. Cam 6. Adolygu.
Pan fydd i'ch prosect gwella'n gorffen, edrychwch yn ôl ar y gwaith. Wneithoch chi yn ystod bod cam. A oedd, i'ch nodau'n iawn. I'ch cynulleidfaroedd yn rhy eang. Y negeseuon yn gyfiadwy, y sianelau y ddywesioch chi'n gwir, y straeon o rannoch chi'n ysbrydoli bobl yn cael effaith. Beth fyddech chi'n ei wneud yn wahanol yn tro nesaf? Rhannwch y pethau ddysgoch chi, a'ch cydweithwyr, mwyn i chi wneud yn well byth y tro nesaf. Does dim ots pa mor fawr neu fach yw eich prosiect gwella. Os defnyddiwch y Chwe Cham, beth i'ch syniadau'n lledaenu. Gweithiwch mewn tîm i byddwch yn barod i feddwl yn galed. Rhowch gynnig ar bethiau a thrafodwch syniadau. Negeseuon a thactegau gyda'ch cynulleidfaoedd. I gael gwybod ragor am y camau yn un papur, cyfathrebu mewn gwella. Dolen i'r papur, yn gwaith gwella drwy Cymru, yn gwella 1000 o fywydau. Defnyddiwch i camau lledaenu i'ch syniadau a chyflawni newid.